Azul. Ansuf yes-wen ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef wacu, ɣef wayen i d-yeddan di tɣamsa ass-agi, ladɣa aɣmis Compétition i d-yewwin akken Ɛezdin Ayt Ǧudi, asleɣmay n la JSK, yenna-d la JSK mazal tezmer ad turar ɣef le podium. Voilà d acu i d-yenna Ɛezdin Ayt Ǧudi. Wwi-t-id uɣmis Compétition, yiwen l'article anda i d-yehder ɣef unejmuɛ d-yellan gar-as akked yimyuraren, mbeɛd mi xedmen la reprise, mbeɛd l'élimination, bien sûr, i d-yellan di teqbuct n ddabex uḍar n tmurt n Lezzayer. Alors, Ɛezdin Ayt Ǧudi yenna-d la JSK ilaq ad tfak sur le podium. Est-ce que c'est possible? Est-ce que c'est pas possible? Nekni nwala-d kan d acu timliliyin i d-mazal i la JSK. Bien sûr, nseyya ad nefhem d acu la logique ar Ɛezdin Ayt Ǧudi. Nufa-d belli tarbaɛt la JSK ad turar setta temliliyin d akkin deg unnar umenzu n novembre, u setta temliliyin berra n unnar-is. Timliliyin ara turar deg unnar umenzu n novembre, d timliliyin d trebbuyaɛ iṣeɛben s waṭas. Ad wen-ten-id-awiɣ yiwet yiwet. Tamezwarut d tin i d-itteddun, donc ara d-yilin ass n lǧemɛa-yakini 15 meɣres ɣef 10 n yiḍ, dagi deg unnar umenzu n novembre, contre l'Entente n Sṭif. Sin ɣer-s ad d-terzu CRB i tikkelt nniḍen ɣer dakini, ɣer Tizi Uzzu, bac ad turar yid-s terbaɛt n la JSK. Sin ɣer-s tella temlilit gar la JSK d Lmuludya n Wehran, dakini, à domicile. Sin ɣer-s CSC, yuɛren diɣenni ad d-tuɣal, ad d-truḥ ar daki ar Tizi Uzzu, Lmuludya n Lezzayer mbeɛd, akked la JS Saoura. Akken ma llant tirebbuyaɛ ara d-yerzun ar Tizi Uzzu, iban-d belli d tid i d-yufraren aseggas-akini di tilɣuɣa. Tid i ɣur ara terzu la JSK, tamezwarut d tin l'USMA yettwawexxren, donc tinna ad teṣɛeb s waṭas. Sin ɣer-s ad terzu ɣer Biskra, ad terzu ɣer Ben Ɛeknun, i d-yuɣalen Ben Ɛeknun i yetturan kra. Ad terzu ɣer Lbeyyeḍ, Lbeyyeḍ diɣenni tineggura-yakini tuɣal-d. Ad terzu ɣer Cclef, tuɛer diɣenni timliliyin n Cclef, daymen la JSK tesɛu un problème. Ad terzu ar l'US Souff, l'US Souff ara yebɣun ad tfak championnat, tilɣuɣa useggas-akini, avec un bon résultat, surtout contre la JSK. Bac akken xas ad tṣub, twala ad tṣub, mais au moins ad terbeḥ la JSK à domicile. D wakini, donc, i d le programme yettrajun la JSK. 18 tneqqiḍin dakini Tizi Uzzu, 18 tneqqiḍin berra n Tizi Uzzu. Est-ce que la JSK ad tessiweḍ ad texdem ayakini, ad terbeḥ u ad taẓ, ad tfak le podium? Ur neẓri ara, ur neẓri ara. Il est très optimiste, Ɛezdin Ayt Ǧudi. Maɛlic, ad s-nini, kemmel l'optimisme-inek. Ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi, donc, i t-id-yewwi weɣmis Compétition. Ass-akini, di la JSK, ffɣen-d kra isallen. Tamezwarut, Essang Matuti ad iruḥ ar stage n terbaɛt n tmurt-is, le Gabon. Tis snat, diɣenni, xemsa yemyuraren n la JSK i d-convoquin ɣer l'équipe nationale militaire. Le stage ara yebdun ass-akini dɣa, arma d 12 meɣres, di Ben Ɛeknun. Imyuraren akkin Zegrar Fuad, gardien, Sid Ḥmed Mɛeṭṭellah, Adem Rǧem, Redwan Berkan akked Massinissa Nayt Salem. D wikini i d isallen i yeɛnan la JSK, i bɣiɣ ad awen-ten-id-awiɣ akka s lɛejlan. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat.